dayım mı? Kaçı tartılar ki? Turik tartılma abi, razı olsun. Turik abi. Selam. Nasıl? Ulan ağa, men de tartılıp sizi çağırsan sizi ola. Bir ucu da çağırdı, kiyin kalan ikinci sizi. Aliş. Osman Tobi ekan. Assalomu alaykum, armisizlar? Osu oylansam Almaty qalası durus jinalat. Biz jinalganda politsiya keldi, bir jinalganda bardak boldu. Biz mi jinalamız Almaty? Ne var mı? Ne davar? Bir jost tatılasın mı? Tatılamız smela bu. Neşe tatılasın? 2 ret. Öjök, tuzda jürük. Qaça tatıldı ekan? Tatılasın mı? Tatılam smela bu. 7 kel kütüm. Ol smela. 3 milyon. 3 milyon? Ee. Buyursa kelingizdirin. Bekar aittim ba. Mesela tartılı görüken. Erten buyursa Almaty qalası kelingizdir. Tolık akbaratka aytat mı olan. Kısık oyunu tırgı. Almaty qalası dursam jinalmap biz. Aldında bir jinalganda küсүйүнмен бардак болуп билесиңдер. Жалып тустады. Şimdi Almaty qalası barlıq dostlarına jibendir. Ağıldan gelen konaqlar, studentler, dostlar. Men tunikke tartılam, sonu körüñizder. Ерте Алматы қаласында Turtle Fest бізге кім қатысайын деп жатыр? Қарапайым қазақ Нұрдаулет. Ассаламу алейкум. Қош келдің, қатысасың ба? Бұйырса қатысайын достар, қолдаңыздар деп. Неше тартасың? Мен соңғы рет 2 рет тартып. Достар, қалай ойлайсыздар? Нұрдаулет тартады осы жерде жазыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Ерте барлықтарыңызды күтеміз. Иә, келіңіздер, қолдаңыздар. Қызық ойын деп тұр. Алматы. Достар, барлықтарыңызды ертең Алматы қаласы Республика сарайына шақырамыз. Дәл осы жерде республикалық Turtle Fest турнике тартылудан жарыс болады. Қатысушыларды, спортшыларымыз барлығымыз бірге келіп қолдайық достар. Сағат 1-де жиналайық осы жерде. Сағат 3-те Мирас Шөгіндіс концерт береді. Үлкен мереке болады. Келіңіздер барлығымыз бірге. Осы айдың 17-сі бұйырса Алматы қаласында Нұрлан Қойынбаев ағамызды білесіздер ғой. Сол Нұрлан ағамыздың ұйымдастыруымен бұйырса осы айдың 17-сі Республика сарайының қасындағы Абай алаңында Turtle Fest дейтін фест өтеді. Ол жақта турникте тартылу жарысы болады. Таңғы 9-да басталады. Кім өзінің күшін сынап көргісі келеді, келіңіздер. Және де мен сол жақта боламын. Бәріміз бірге әндетіп спортпен шұғылданайық. Келіңіздер. Сосын жақын арада осы қалаларда сол фест өтетін болады.